Azul fell-awen, nekk d Xeṭṭabi Ḥmed i d-yusan seg taddart n Buɛaṣem, taɣiwant n Naṣiriya, lwilaya n Bumerdas. Asefru isem-is Times tasemmaḍt. Yemmut wallaɣ yesteɛfa, neṭleɣ tbeddleɣ-as isem, semmaɣ-as akken i yi-ihwa, semmaɣ-as war isem, am targit mi akken tekfa, am tmacahut n yezrem, ar umdan i d-tennulfa, ma d allaɣ kefneɣ-t yeqdem. Di tmeqbert anda i t-meḍleɣ, yiwen yiḍ rziɣ ɣur-s. Du tmedlin ala sellaɣ, allaɣ ur yelli weḥd-s, dɣa nniɣ ad t-id-skefleɣ, ad ẓreɣ wi yellan yid-s, uẓiɣ di tɣuzi ɣeṣbeɣ, ccna abendayer times. Ccna yiwi-d asmekti n wul i yugin tira, tira iɛedmen temẓi, temẓi uraren isura, nezzi-d tekna i tmuɣli, nwet ad tt-nɛedda i Mekka, nufa din tazdayt-nni, ass-a yal tizi tenta. Rɣiɣ di tmes tasemmaḍt, taduḍt talwiḥt tilufa, iɣsan ttarun ɣef teblaḍt, ugin ssmax tisura, ugin abibbi n teslaḍt, ugin talɣumt tinubga. Beddleɣ i wurfan amkan, ad uraren tixxamin, d timiqwa neɣ d tisudan, nkuṭṭaf ifukken din, tuffra tjegger imukan, ccrab yeččur tiqbucin. Yeɛya wakud di tullma, bdant tesfeq tweḍfin, fuḥent tmedlin di tuṣṣra, ula d nekk fuḥeɣ din, tekref tayri di tira, aman ɣunfan ticmuxin. Tanemmirt.